A blessed evening to everyone. In Psalm chapter 34, verse 1, it says, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. So tonight, let us continually proclaim God's goodness in our lives. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tribe, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tribe, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. You are good all the time, all the time. You are good, for you are good all the time, all the time. You are good. 'Cause people from every nation and tribe, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are, for who you are, for who you are. You are good. You are Lord of all creation, exalted high above the earth. I worship you in spirit and truth. I give my all to you. Lord, you are my hope and refuge, a shelter in time of need, the comfort and peace that the world cannot give. I can find in your holy place as I come into your presence. Let the love shown on the cross embrace me as I lift my voice in praise. Let your glory
to your presence. Let your love shown on the cross embrace me as I lift my voice and praise. Let your glory fill this place. Let your glory fill this place. And let your glory fill this place. Managayat managparabor manakabalin nga Dios mi nga dat sa dilangit. Madaydayaw tinagan mo iti daytoy nga rabii nga panagdaydayaw mi tinasantuan nga nagan mo. Apo Dios dawat kadi nga tulungam ti sagtumunggal maysa. Bendisyonam Apo iti biag ti maysa ken maysa tapno. Apo Dios agdaydayaw kami kingka iti espiritu ken kinapudno. Bendisyonam met dagiti sasaom nga maiburay kastamot Apo dagiti kankantam. Tapno Apo Dios sika iti nakaisintruan na amin daytoy nga panagdaydayaw mi. Tulungam dagiti amin nga agdengeg kadagiti sasaom kastamot Apo Dios sikati agturay ti biag ti sagtumunggal maysa. Bendisyonam amin nga aramiden mi ti daytoy nga rabii ket mapadayawan tinagan mo. Dagitoy da Apo Dios ti dawatek iti tinagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nainba nga rabi manen ti tunggal maysa kada tayo. Wednesday tatan ket tiyempo nga entay agkararag no man payhan tagigidan nga babon ti online ket mapalagipan tayo iti background tayo iti sasaon ni Apo Dios ket dati man ti nakpagbasaran nga ipalagip manen iti panagtrabaho ti Espiritu Santo kadagiti leaders iti daan nga tulag. Ta iti Old Testament, the Holy Spirit filled only few people, empowering them for their service or prophesying kenda duma nga akemda. Haan nga naipadupok ti Holy Spirit kadagiti amin nga Israelite people, idi. It was only during the day of Pentecost nga iti baro nga tulag ket isu data the outpouring of the Holy Spirit generally. Ket maaraw tayo man iti ababang background babaan iti biag ni David. David ket isu ti kaubingan nga maysa kadagiti pinutot pito nga pinutot ni Jesse. Ket isuna ti napno iti Espiritu Santo no tatta nga term tinengal ti Espiritu ni Apo Dios isu nga nabaligi isuna iti amin nga inaramid iti panagkararag iti met espiritu na ket indalan ti Espiritu Santo. Ket iti Psalm chapter 23 ina man ibasa daytoy nga background tayo mapapan ti biag ni David. It says here in Psalm chapter 23 verses 1 to 6. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Verse 5, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Ket ditoy tayo nga masarakan iti may papan ti anointing ti Holy Spirit. Uno panakapno ti Holy Spirit kada iti leaders kat maysa ni David nga ro ditoy Old Testament leaders nga napnuan ti Holy Spirit kat epekto na iti biag na nabaligi, natured, he was courageous and he was successful in his endeavors, in his ministries, and he was victorious. Numan pa'y dati panakay parang ti human neskin kwa na kasamutay ti panakatag na ito'y iti relasyon iti
ken ni Bathsheba. Ket iti prayer na in Psalm chapter 51 verse 11, naibaga na ditoy, cast me not away from the presence or your presence, and take not your Holy Spirit from me. This is in the English Standard Version. Naibaga na nga, saan mo kadi nga pagtalawan ti Espiritu Santom kanyak. Gaputa ti background na idi nagbasol isuna, ket in my dayjay sopapak iti nagbasulan na nga mabalingat ti Holy Spirit nga nang tungtungal kinkwana ket pumanaw gaputa ti basol isu data ti mangkontra ono mga lapad iti pasensya ti Espiritu Santo. Dati phrase nga Holy Spirit ket as na mention iti lessons tayo iti napalabas no dagiti mangpal-follow up ket 3 times nga na-mention iti Old Testament namindua iti Isaiah chapter 63 10 to 11. Again, twice in Isaiah 63 10 to 11. And then here in Psalm chapter 51 verse 11. Ket dayto nga rod iti pangkitaan tayo nga ni David, he was anointed by the Holy Spirit. He was anointed 3 times, of course. To anoint is to apply oil as a sign of sacred rite of consecration. Ket daytoy tinaramid kinkwana babaen ken ni Samuel nga mabasa tayo to later on. Ti oil met i-symbolize na iti Holy Spirit nga isu ti mangted ti bileg. So again, there are 2 meaning. The oil itself literally nga isu ti usaren kadagiti leaders, prophets nga approach da ket mangipakita dede iti panakaidaton da iti nakaayaban da nga idalan ono agserbi. Ket iti masarak tayo detoy nga ti oil ket isumot lang the Holy Spirit on the other interpretation or application. In Acts chapter 10:38, dito iti maibaga na, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. He went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. So nga day word nga anointed o nasapsapuan iti lana. Ket ibagbaga na dito nga may papan iti Holy Spirit nang titibilog kinkwana isu nga naglawlawlaw isu na nga nagrarami ti kasasayatan ng papaimbag ti masaksakit ken nang waya-waya or releasing those who were oppressed by the devil or evil spirit. Kapota ti Holy Spirit ada kinkwana. May papanti anointing na in 1 Samuel 16:13, dito iti first nga panaka-anoint ni David. Iti English version kunana 1 Samuel chapter 16 verse 13. So Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came upon David in power. Ti Ilocano nga panakaibalikas na, idi ni Samuel innala na ti Sara ti lana, ket isu pinulutan na, ititeng dagiti kakabsat na. Ket Espiritu ni Jehova in may asipipig sa unay ken David. Nanipod iti daydi nga aldaw ken kalpasan na. Daytoy tinaysingayan ken ni David nanipod iti napno uno ano intaran iti Espiritu Santo manipod iti dayjay nagtaeng nga aging enggana kenkwana ti Espiritu Santo. Haan nga kasi tidado mga pumanpanaw mayalalis iti Espiritu temporaryo iti panagtrabaho ti Espiritu Santo kas aramatan na dagiti leaders iti daan nga tulag. Ket iti epekto na dayto iti biag ni David. The effect of being anointed with the Holy Spirit in the life of David is that she had the spirit, he had the attitude, the espiritu, katatao, kababalin nga
Imay ti panagpakumbaba, inmay ti panangbibig nagkurangan na, nagbasula na, kat dinmawat iti pamakawan kani Apo Dios. Nagpakpakaasya pa nga kunana nga, Apo, saan mo kadi nga ipanaw kanyak ti Espiritu Santo? Gapu tay nantaran nga naikan iti Holy Spirit, iti nagbasol ti Holy Spirit nga talaga kat pumanaw. Kat kunana nga nagpakpakaasya, nagpakumbaba, kat ikanakanta tayo pa dayay, pati dayay nga prayer na, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there's any wicked way in me and make it straight. At imbaga natin Psalms 139 verses 23 to 24. Kaya't daytoy ti kababalin ti naidalan kanapnuan iti Holy Spirit. Iti kaparparasan tayo ure ag testimonyo tayo nalabit ka aduan ka tayo ket adu dagiti ammo tayo ngem hantayo nga maibanag. Awan pay di panag pakumbaba gapu ta nag-ari ti Espiritu nga haan nga tinungal ti Espiritu Santo. Mainayon pay nga kababalin iti maysa nga napno ti Holy Spirit kas ni David, he was desirous for righteous living. In verse 10 of chapter 143, iti Salmo, or Psalms 143 verse 10, dahito man tinaibaga ng kunan ni David. You are my God, show me what you want me to do, and let your gentle spirit lead me in the right path, or on the level ground of righteous living. In may data nga tarigagay kinkwana kat nagkararag, iti bukod na nga kasapulan. Of course, he was called to be a minister and to bless others, but he sees himself as needing the blessing of God as well. Kaya normal kada tayo, hantay maitid ti awan kada tayo. If we want to bless others, if we want God to bless others and see blessing through us, then we have to submit ourselves and ask for that blessing as well. May namin pa iti katatao di David no kababalinag apo ta indalan ti Holy Spirit kat he had the repentant and restorative spirit because of brokenness. Of course, iti Psalm chapter 51 nga napnuan iti prayer na, I just read the verses 10 to 13. Iti Salmo kapitulo 51 iti nga nang bukil iti kararag ni David kasindalan ti espiritu nga dadan ti espiritu iti kinapakumbaba. Verse 10, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation and uphold me with a willing spirit. Then I will teach transgressors your ways and sinners will return to you. Hallelujah. This kind of spirit comes to an intelligent man, a leader, a warrior, a musician, and with all the abilities adakin kwa na in may daytoy nga espiritu latta. Despite ti nga blessed isuna iti amin nga kababailan. Ket in may lata da espiritu iti panangmingming na ti bagin na ti imatang ni Apo Dios ket iso ti nakararag na. We know of course that David is an anointed servant. Ket iti bunga iti anointing kinkwana ngayon may nga bilag po iti prayer na as a leader, as an administrator, he captured Jerusalem and made it a national capital of Israel. Tatakat na isublimot na dyan nga na mapukpukawan nga nagbalin nga capital matla ang during the time of David kasi matiti sitwasyon na as recorded in the Bible. So, he captured Jerusalem as a leader. That is one success in his life nga by the power of the Holy Spirit that is in him. May kadwa, he reunited the nation that was divided. For 40 years nga, isukat nag-idalan kas kinontrol ti Holy Spirit isuna indala namot iti abilidad nga iti nasyon nga idaldala na kat maisimpa ti nadadael. Now,
He was also a man of talents, as we know. Sinukatan na nga ni Saul. Gaputa nagbasol iso nga naanawintaran, iso lang nga sinmukat, kat inmay di pa nagtrabaho ti dakas nga espiritu kinkwana, umay ti panagliday, ngam no, umay nga ayaban na ni David nga agkanta no agtukar kat maliwliwa ta pumanaw iti dakas nga espiritu mang tangtangal kinkwana. And so by that ability nga talento na, being anointed by the Holy Spirit, nasayaat ti aweng na, nasayaat ti impact na. Saan lang nga performing because of talent. Ang nga performance, no kat service, and as well, mape-perform. Now, DJ itsura na. He was a shepherd. Kasan na pa kung babalauna no nababa nga trabaho ti panagbaling nga pastor ti animal. But that that enriched him. That enriched him to be a pastor, shepherd. He was a poet. He was a warrior, a statesman, administrator. Dahito iti makita tayo iti kinabaligi kinkwana, gapo iti anointing, san lang iti panaglid ti Israel, including Judah. Kakabsat, numan pa ay dito iti pagkararagan nga you can reflect to pray as well. And the New Testament tells us that the infilling of the Holy Spirit is the parallel situation. So ti sitwasyon tayo tatanga Christians no kasnapno ni David idi kat kaput anointed in similar way ni Prophet Ezekiel dahito tinebagana kada tayo iti baro nga panakitulag kani Apo Dios no New Testament. Ezekiel 36:26-27 iti prophecy. Kunana dito I will give you a new heart and a new mind. I will take away your stubborn heart of stone and give you an obedient heart. I will put my spirit in you and will see to it that you follow my laws and keep all the commands I have given you. Iti Ilocano na komanda iti may bagana. Ikan kay tumot ti may sa baro a puso, kat may sa baro nga espiritu ti isaad kunto iti unegyo. Kat ikatakto ti bimmato a puso iti lasagyo, kat ikan kay to iti may sa a puso a lasag. Kat isaad kunto ti espiritu iti unegyo. Kat pagpagnaan kay to, kadagiti linlintag ko, kat tungpalan yon to dagiti bilbilin ko, kat aramidin nyo ida. Iniinawat tayo, kas manubot tayo ni Jesus Christ, kat sinumruk kada tayo, babaan ti Espiritu Santo. Kat ti idi tinaangan na tayo, dahil iti ibanbanag na kunana nga, adda kada kayo ti Espiritu, kat iti panunot yo idala na. Kat uray handa nga ibaga, no adda di mangidaldalan, amu tayo, ti aramidin tayo, ta kunana, may saad to iti uneg tayo, kat mapapagna tayo nga ammo tayo tilintag tati umuna ti konsensya tayo tilintag kaya naisurat ba ti linlintag may malit da pay iti sursuro dagiti linlintag kat kunana tungpalan nyo dagiti bilibilin ko gapo titignay ti Espiritu Santo. Hallelujah. Nadagsun iti lintag ngam no isu ti guideline tayo iti progreso iti baligi ti aramid kusang loob nga baban ti power ti Espiritu Santo maibanag tayo maitongpal tayo dagiti ida. Example na dito ipagalagadan iti COVID-19 kaditi na dumang lugar to iti ili tayo. Ket dagiti da kusang loob no ammo tayo nga salaknib tayo nga aramidin ken itongpal dagiti face mask laeng di social distancing ket urayhan na nga ibilin no ammo tayo nga isu ti waves nga salaknib dahil espiritu ti rebellion, espiritu iti panangidumduma ket maparukma. Agyaman tayo iti Espiritu Santo. Agyaman tayo iti palagip na kada tayo, isuro na tayo aramidin tayo. Ket kararag tayo man nga datayo nga anak ni Apo Dios kas nagtaeng idalan na tayo o may dati nga progreso, baligi, iti aramid tayo, gapo ta nagpaituray tayo,
iti Espiritu Santo ket ammo tayo nga pasukimat no adda dagiti banbanag iti puso tayo nga sukir tayo unuhaan ket pagkapuyan tayo ket ikamang tayo. Sing along with David, but we cannot sing today nga kunan nga search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there's any wicked way in me, make it straight. Make my paths straight. Pasukimat tayo, makipagkararagak sa kadati amin nga mangbuybuya, agdengdengeg. May we have the spirit of David, of submission, of humility, of restoration, of repentance as it is needed. Makipagkararagak. As later on, nadadagiti intercessory prayers tayo. Dios mi nga manakabalin amin, agyaman kami ti palagtaeng mo kada kami, babagan ti Espiritu Santo. Agyaman kami ti biag dagiti mo nga leaders, iti daan nga tulag, manipod apo kani David. Ken dati amin nga aska ni Solomon, ni Joseph, ni Moses apo kung dumapay, no man pa'y temporaryo ti panagtaemungan pa ng ito ti bilig kadakwada, pinagbaligin mi dapat. Itatangkan kanayon ka nga nagtaeng kada kami. Ket babaen lang iti baso lang ang mga atipati presensyam kas sika ti nagturay apo. Ket buteng kami, madimi nga marami daytoy. Ket apo palagi panda kami, suoten da kami pay no kasasapulan, ken so kimaten da kami apo Dios no dati mabuya nga iti puso ket nalabit umay iti suker, umay iti trabaho ti demonyo nga mangpatangken ket imula nati kina espiritu ti kinapalangguad. Father, you are our King. You are our Lord. You are our Savior. Thank you, Jesus. Thank you, thank you. Oh, Holy Spirit, thank you for empowering. Thank you for cleansing. Thank you for conviction that we remember, we are reminded wada dagiti haan nga makayayo king kaapo Dios nga isaw-sawang mapanunot marami ket idalan na kami apo. I submit to you ti amin nga dumdumngeg, amin nga mangbuybuya, amin nga kakadwada in the name of Jesus as you have loved each one of us without distinction. Salamat apo, idawat ko ti kasapulan na ti bilag ti espiritu, ti bilag ti bagi, kan ti spirit of submission and victory apo nga in bagam kadagiti agtalek ken agkamatalekkin ka ken kumamangkin ka. Matagikwada, matagikwami amin. Madaydayaw ka, karalag ko ditoy, tinagan mo Jesus. Amen. O Ama nga nasantuan, itagay mi tinagan mo, iti dayti nga rabii. Ket si kaapo Dios, iti daydayawon mi. Gapo ta si kalaeng iti rumbeng nga dayawon mi. Ket apo iti dayti nga gundaway, umay kami ken ka nga mangi talek kada iti biag mi, tapno apo sika iti mangituray kada kami. Ket uray iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi, si kaapo Dios ti mangidalan ken mangisuro kada kami. Atoy kami apo Dios agmaymaysa kami nga mangikamang kadagiti amin apo nga pampamilyami, nga apo sika iti mangituray iti tunggal ama, iti tunggal ina, iti pagtaengan, kastamot apo dagiti anak tapno adda iti panagmaymaysa, iti uneg ti pagtaengan kang runaan iti panagdayaw ken ka. Bendisyon am apo Dios dagiti amin nga agtutubo, agyaman kami apo iti inpaay mo nga biag ken bileg kadakwada sa palakadi apo Dios ta iti panagserbida ket aramiden da apo dagiti makaayaw ken ka ken si kaapo Dios iti kanayon nga agtignay kadakwada. Kastamot apo dagiti amin nga ububing italek mi amin iti biag da ken ka tapno apo Dios dumakkel da apo nga makaayayo iti imatang mo. Ket iti daytoy nga gundaway apo ikamang mi dagiti kakabsat mi apo Dios nga adaan apo iti awit kang runaan apo iti panagbiag
Awit iti trabaho Apo Dios sapay kadita sika iti mangipaay kadagiti trabaho kadagiti kakabsat mi Apo Dios nga napasadeng iti trabaho da gapo iti daytoy nga pandemya. Kastamot o Lord nga ikamang mi dagiti leaders mi iti amin Apo nga iglesia. Yaman kami Apo ta iti daytoy nga gundaway mabalinda ka nga dayawon nga saan nga lapud daytoy nga quarantine iti panagdayaw meken ka no di ket Apo agyaman kami kadagiti maaramat Apo Dios tapno agtuloy nga mapadayawan ka iti daytoy Apo nga rabii. Kastamot o God nga italek mi uray pay iti leaders iti gobyerno mi Apo nga sika iti mangituray kadakwada ikam ida Apo iti nailangitan nga laing tapno iti desisyonan da ket dagiti pagsayaatan iti kaadwan. Apo ikatem iti espiritu ti kinaagom kadakwada ken kastamot Apo Dios nga iti panagbiag da ko maapo ket iti makaayayo ken ka gaputa isuda dagiti mangidad daulo iti pagilian mi. So nga Apo Dios ora iti presidente mi talek mi ken ka tapno tulungam Apo Dios iti ada nga panag idalan na iti daytoy nga ilimi ken oray Apo dagiti amin nga cabinet members na dagiti membro Apo iti kongreso iti senado Apo Dios ken oray pay Apo dagiti membro iti judiciary nga sika iti mangidaulo kadakwada tapno awan kuma iti espiritu iti nainbukudan nga agturay kadakwada no di ket Apo iti panagserbida kadagiti tattao ti adda nga agturay kadakwada ken iti panagserbida ken ka. Ket Apo Dios sika iti pangikamangan mi kadagiti amin Apo Dios nga anak mo ken uray dagiti amin nga seniors nga vulnerable iti daytoy nga panawon Apo sapay kadita iti salaknib mo kanayon Apo Dios nga dakadakwada ken uray pay Apo kadagiti amin nga anak mo nga sika iti kanayon ko Apo Dios nga mangalad tapno mayadayo daytoy Apo nga virus nga inmahi iti ili. Kastamot Apo Dios ikamang mi dagiti amin nga frontliners nga mararamat iti daytoy nga panawon nakairamanan Apo dagiti health workers, dagiti policemen, dagiti officialis, local, provincial, kastamot Apo iti national nga Apo aladam ida manipod iti daytoy nga COVID-19 ket Apo ipaay mo iti napisikalan nga pigsada iti inaldaw ken kang runaan ko Apo Dios ket iti panagdependar daken ka isu Apo Dios iti nangruna nga aramiden da gapu ta mamati kami nga sikamot laeng ti mangipaay iti bileg da ken kastamot iti laing da iti panagaramid da kadagiti trabaho nga naitalek kadakwada ket sika Apo Dios ti padayawan mi ken pagyamanan mi kadagiti adu nga kinaimbag nga aramidom iti biag mi ket iti daytoy nga rabii sapay kadi Apo ta sika iti agturay iti biag ti tunggal maysa ken kastamot uray kadagiti sumarunong aldaw italek mi ken ka tapno kanayon ko Apo Dios nga sika iti pagkamangan mi ken kanayon Apo nga sika iti pagtalkan mi nga uray no anya dagiti umay nga parikot iti biag wenno dagsen iti biag adaladta nga sika iti agari kada kami. Madaydayaw ka iti daytoy nga rabii ket dagitoy Apo Dios iti intalek mi ken isu iti inkararag mi iti nagan iti Ama, iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Kararag tayo. Apo gyaman kami manen iti daytoy nga gundaway nga narunungan mi nga panagdaydayaw ken ka ken panagkararag baben iti kastoy nga pamayan. Sikalata Apo iti maitagtag-ay ken madaydayaw. Ituloy mo garud nga tarabayan iti panagbiag ti tumunggal maysa kas agdalyasat kami iti daytoy nga panawon. Sika Apo iti pagkamangan ken kumamangan mi. Mamati kami nga tarabayan da kami, handa kami nga baybayan ken ipaay mo metlang ti kasapulan ti tumunggal maysa. Yawat mi garud dagitoy nga kararag mikin ka. Uri Apo dagitoy nga naadal mi tapno nagtuloy nga may palagip kada kami nga sika nga Dios ket nabiyag ka ken nagdagem dagitoy nga araraw ken kararag mi. Sika Apo Dios iti pangitalkan mi garud ti amin ket dagiti ti pagyamanan mi tinagan ti Ama, iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen.
Sapay kuma, tadin apo ay napuan di talna, tako, di kanayon ay mangidawat anda kayo talna, ulay intoy mapasamak anda kayo. Sapay kumaabo, takanayon ay wada sisya anda kayo amin. And may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Naimbag nga rabbi tayo amin kakabsat.